So bhagavā itipi sutamayañāṇena samannāgato, sutamayañāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ sutamayañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sutamayañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena sutamayañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi sīlamayañāṇena samannāgato, sīlamayañāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ sīlamayañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sīlamayañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena sīlamayañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi samādhibhāvanāmayañāṇena samannāgato, samādhibhāvanāmayañāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ samādhibhāvanāmayañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ samādhibhāvanāmayañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena samādhibhāvanāmayañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dhammaṭṭhitiñāṇena samannāgato, dhammaṭṭhitiñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dhammaṭṭhitiñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dhammaṭṭhitiñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dhammaṭṭhitiñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi sammajjanañāṇena samannāgato, sammajjanañāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ sammajjanañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sammajjanañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena sammajjanañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi udayabbayānupassanañāṇena samannāgato, udayabbayānupassanañāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ udayabbayānupassanañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ udayabbayānupassanañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena udayabbayānupassanañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi vipassanañāṇena samannāgato, vipassanañāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ vipassanañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ vipassanañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena vipassanañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi ādīnavañāṇena samannāgato, ādīnave ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ ādīnave ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ ādīnave ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena ādīnave ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi saṅkhārupekkhasu-ñāṇena samannāgato, saṅkhārupekkhasu-ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ saṅkhārupekkhasu-ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ saṅkhārupekkhasu-ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena saṅkhārupekkhasu-ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi gotrabhū-ñāṇena samannāgato, gotrabhū-ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ gotrabhū-ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ gotrabhū-ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena gotrabhū-ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi magge ñāṇena samannāgato, magge ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ magge ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ magge ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena magge ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi phale ñāṇena samannāgato, phale ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ phale ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ phale ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena phale ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi vimutti ñāṇena samannāgato, vimutti ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ vimutti ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ vimutti ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena vimutti ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi paccavekkhaṇe ñāṇena samannāgato, paccavekkhaṇe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ paccavekkhaṇe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ paccavekkhaṇe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena paccavekkhaṇe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi vatthunānatthe ñāṇena samannāgato, vatthunānatthe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ vatthunā natthi ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ vatthunā natthi ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena vatthunā natthi ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi gocarānā natthi ñāṇena samannāgato. Gocarānā natthi ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ gocarānā natthi ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ gocarānā natthi ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena gocarānā natthi ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi cariyānā natthi ñāṇena samannāgato. Cariyānā natthi ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ cariyānā natthi ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ cariyānā natthi ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena cariyānā natthi ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi bhūminā natthi ñāṇena samannāgato. Bhūminā natthi ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ bhūminā natthi ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ bhūminā natthi ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena bhūminā natthi ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dhammānā natthi ñāṇena samannāgato. Dhammānā natthi ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dhammānā natthi ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dhammānā natthi ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dhammānā natthi ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi ñātaṭṭhi ñāṇena samannāgato. Ñātaṭṭhi ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ ñātaṭṭhi ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ ñātaṭṭhi ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena ñātaṭṭhi ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi tīranaṭṭhi ñāṇena samannāgato. Tīranaṭṭhi ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ tīranaṭṭhi ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ tīranaṭṭhi ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena tīranaṭṭhi ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi pariccāgaṭṭhi ñāṇena samannāgato. Pariccāgaṭṭhi ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ pariccāgaṭṭhiñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ pariccāgaṭṭhiñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena pariccāgaṭṭhiñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi ekarasaṭṭhiñāṇena samannāgato, ekarasaṭṭhiñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ ekarasaṭṭhiñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ ekarasaṭṭhiñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena ekarasaṭṭhiñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi phussanaṭṭhiñāṇena samannāgato, phussanaṭṭhiñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ phussanaṭṭhiñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ phussanaṭṭhiñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena phussanaṭṭhiñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi atthapaṭisambhidheñāṇena samannāgato, atthapaṭisambhidheñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ atthapaṭisambhidheñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ atthapaṭisambhidheñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena atthapaṭisambhidheñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dhammapaṭisambhidheñāṇena samannāgato, dhammapaṭisambhidheñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dhammapaṭisambhidheñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dhammapaṭisambhidheñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dhammapaṭisambhidheñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi nirutthipaṭisambhidheñāṇena samannāgato, nirutthipaṭisambhidheñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ nirutthipaṭisambhidheñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ nirutthipaṭisambhidheñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena nirutthipaṭisambhidheñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi paṭibhānapaṭisambhidheñāṇena samannāgato, paṭibhānapaṭisambhidheñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ paṭibhānapaṭisambhidheñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ paṭibhānapaṭisambhidheñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena paṭibhānapaṭisambhidheñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi vihāraṭṭhiñāṇena samannāgato. Vihāraṭṭhiñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ vihāraṭṭhiñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ vihāraṭṭhiñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena vihāraṭṭhiñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi samāpattaṭṭhiñāṇena samannāgato. Samāpattaṭṭhiñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ samāpattaṭṭhiñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ samāpattaṭṭhiñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena samāpattaṭṭhiñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi vihārasamāpattaṭṭhiñāṇena samannāgato. Vihārasamāpattaṭṭhiñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ vihārasamāpattaṭṭhiñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ vihārasamāpattaṭṭhiñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena vihārasamāpattaṭṭhiñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi ānantarikasamādhimhi ñāṇena samannāgato. Ānantarikasamādhimhi ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ ānantarikasamādhimhi ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ ānantarikasamādhimhi ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena ānantarikasamādhimhi ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi araṇavihāre ñāṇena samannāgato. Araṇavihāre ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ araṇavihāre ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ araṇavihāre ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena araṇavihāre ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi nirodhasamāpattiyā ñāṇena samannāgato. Nirodhasamāpattiyā ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ nirodhasamāpattiyā ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ nirodhasamāpattiyā ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena nirodhasamāpattiyā ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi parinibbāne ñāṇena samannāgato. Parinibbāne ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ parinibbāne ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ parinibbāne ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena parinibbāne ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi samasīsaṭṭhe ñāṇena samannāgato, samasīsaṭṭhe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ samasīsaṭṭhe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ samasīsaṭṭhe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena samasīsaṭṭhe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi sallekaṭṭhe ñāṇena samannāgato, sallekaṭṭhe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ sallekaṭṭhe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sallekaṭṭhe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena sallekaṭṭhe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi viriyārambhe ñāṇena samannāgato, viriyārambhe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ viriyārambhe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ viriyārambhe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena viriyārambhe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi attasandassane ñāṇena samannāgato, attasandassane ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ attasandassane ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ attasandassane ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena attasandassane ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dassanavisuddhiñāṇena samannāgato, dassanavisuddhiñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dassanavisuddhiñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dassanavisuddhiñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dassanavisuddhiñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi khantiñāṇena samannāgato, khantiñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ khantiñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ khantiñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena khantiñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi pariyogāhane ñāṇena samannāgato, pariyogāhane ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ pariyogāhane ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ pariyogāhane ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena pariyogāhane ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi padesavihāre ñāṇena samannāgato, padesavihāre ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ padesavihāre ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ padesavihāre ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena padesavihāre ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi saññāvivaṭṭe ñāṇena samannāgato, saññāvivaṭṭe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ saññāvivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ saññāvivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena saññāvivaṭṭe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi cetovivaṭṭe ñāṇena samannāgato, cetovivaṭṭe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ cetovivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ cetovivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena cetovivaṭṭe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi cittavivaṭṭe ñāṇena samannāgato, cittavivaṭṭe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ cittavivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ cittavivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena cittavivaṭṭe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi ñāṇavivaṭṭe ñāṇena samannāgato, ñāṇavivaṭṭe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Bhagavantaṃ ñāṇavivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ ñāṇavivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena ñāṇavivaṭṭe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi vimokkhavivaṭṭe ñāṇena samannāgato, vimokkhavivaṭṭe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ vimokkhavivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ vimokkhavivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena vimokkhavivaṭṭe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi saccavivaṭṭe ñāṇena samannāgato, saccavivaṭṭe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ saccavivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ saccavivaṭṭe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena saccavivaṭṭe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi iddhividhe ñāṇena samannāgato, iddhividhe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ iddhividhe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ iddhividhe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena iddhividhe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi sotadhātu visuddhiñāṇena samannāgato, sotadhātu visuddhiñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ sotadhātu visuddhiñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sotadhātu visuddhiñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena sotadhātu visuddhiñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi cetopariyañāṇena samannāgato, cetopariyañāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ cetopariyañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ cetopariyañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena cetopariyañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi pubbenivāsānussatiñāṇena samannāgato, pubbenivāsānussatiñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ pubbenivāsānussatiñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ pubbenivāsānussatiñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena pubbenivāsānussatiñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dibbacakkhuñāṇena samannāgato, dibbacakkhuñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dibbacakkhuñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dibbacakkhuñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dibbacakkhuñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi āsavānaṃ khaye ñāṇena samannāgato, āsavānaṃ khaye ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ āsavānaṃ khaye ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ āsavānaṃ khaye ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena āsavānaṃ khaye ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dukkhe ñāṇena samannāgato, dukkhe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dukkhe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dukkhe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dukkhe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi samudaye ñāṇena samannāgato, samudaye ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ samudaye ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ samudaye ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena samudaye ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi nirodhe ñāṇena samannāgato, nirodhe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ nirodhe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ nirodhe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena nirodhe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi magge ñāṇena samannāgato, magge ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ magge ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ magge ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena magge ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dukkhe ñāṇena samannāgato, dukkhe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dukkhe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dukkhe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dukkhe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dukkhasamudaye ñāṇena samannāgato, dukkhasamudaye ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dukkhasamudaye ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dukkhasamudaye ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dukkhasamudaye ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dukkhanirodhe ñāṇena samannāgato, dukkhanirodhe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dukkhanirodhe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dukkhanirodhe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dukkhanirodhe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dukkhanirodhagāminī paṭipadāya ñāṇena samannāgato, dukkhanirodhagāminī paṭipadāya ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāya ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāya ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dukkhanirodhagāminī paṭipadāya ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi atthapaṭisambhide ñāṇena samannāgato. Atthapaṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ atthapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ atthapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena atthapaṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgato. Dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dhammapaṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgato. Nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena nirutthipaṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi paṭibhānapaṭisambhide ñāṇena samannāgato. Paṭibhānapaṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ paṭibhānapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ paṭibhānapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena paṭibhānapaṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi indriyaparūpariyatte ñāṇena samannāgato. Indriyaparūpariyatte ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ indriyaparūpariyatte ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ indriyaparūpariyatte ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena indriyaparūpariyatte ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi āsayānusaye ñāṇena samannāgato. Āsayānusaye ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ āsayānusaye ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ āsayānusaye ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena āsayānusayañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi yamakapāṭihāriye ñāṇena samannāgato. Yamakapāṭihāriye ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ yamakapāṭihāriye ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ yamakapāṭihāriye ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena yamakapāṭihāriye ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgato. Mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi sabbaññutañāṇena samannāgato. Sabbaññutañāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ sabbaññutañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sabbaññutañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena sabbaññutañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi anāvaraṇañāṇena samannāgato. Anāvaraṇañāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ anāvaraṇañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ anāvaraṇañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena anāvaraṇañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi te sattati ñāṇehi samannāgato. Te sattati ñāṇena samannāgato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ te sattati ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ te sattati ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena te sattati ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaṅgahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāma sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāma sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāma sabbaso. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sambuddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sambuddhadesanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sambuddhasāvakaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu me garuṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu te sadāti. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpagaṃ nimmalaṃ saṅghañcāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammavaro tathāgatagano pālentu te tumhe sadāti. Sādhu, sādhu, sādhu. Suṇātha dhāreta carātha dhamme. අහන්න, දරන්න, ධර්මයේ හැසිරෙන්න.